tutkawmsa dian bel baih kei. Tua pen den ciangin a za lai ni ei. Amen. Nuam ei maw tua guai. Ziahziah. Halleluiah. Ina Topa na la thak pia toto ina pawi mahmah a bang den hi ei pawl pen. Ina Pasian hehpihna pha dang. Amen. Pasian talent hong pia, music lam ahi zong, la lam ahi zong, ina a mipi mahmah zong a sak siam hi vua guai maw taw. Ina den a i cih dan mah a lot ngah khawng a sak masak le a lot ngah khawng a kisa thei ziau ei ve. Tua pen midang a baih hi het lo maw, ei bek a kihi thei e maw. In tua hi ina Topa tawh lungdam thu ko hang. Pasian hehpihna hi. Amen. Amen. Ina tu tunga i kikup ding, ahih kei leh i lungngaih ding pen tu kha i ding bek ahi loh hang ina tu kha i focus pen bang i phawk lai hia leh? Bang tawh kisai a leh? Na lamdang miracle hi ngiat hi. Amen. Ina na lamdang hi ngiat hi. Ina na lamdang tun a kha bei di ta ciau zing cia le mai kal cia a thak hong hi ta deh cia maw. Ina tu kha sung ina na lamdang i muh om hia leh guai? Halleluiah. Topa tawh lungdam thu ko dih ni ei, tua na lamdangte tungah. Amen. Na lamdang tampi piang hi. Ina tuate tampite lakah khamangthang, na makhatna khamangthang. Amen. A manpha penpen, inn le lo na tawmsa a manpha zaw pen khamangthang, leitung bup na tawmsa ngah a manpha zaw pen khamangthang hi ngiat hi. Amen. Ina India lamte ahi zong, Zangkong lam ahi zong, Naypyidaw ahi zong maw taw. Ina tuate ahi zong, hih takah ahi zong ina. Ina ministry khempeuh ah pen khamangthang tampi Topa na hong pia, hong musak hi. Amen. Ina hong ngahsak hi. Ama kiang hong puak kik hi. Tua pen na lamdang hi mawk hi. Amen. Ina Pasian a dingin tua pen lungdam huai pen thu hi. Thupha lakah a lian pen thupha hi. Tua man tua Topan minthanna ngah ta hen. Bek tham lo ina na lamdang ci ina tua banah, ci mai ni maw, kha lam na lamdang banah i nuntakna ahi zong ina, mimal nuntakna ahi zong tampi tak a ngah zong om khin ding. A musa zong tampi om ding. Tu kha i ding ina, ahih kei leh tu kum sung ina mu nai keng a cite ina na patau kei un. Khaici tuh khin hi hang. Amen. Khaici tuh ciang pen, tu kha khaici tuh ina, tu kha hong po pah cih pen tam het lo hi. A tua hong po baihte, tu laitak bang khaici pen tel mahmah ding i vek ina. Bang hiam cih leh, tu kha pen, tua hong pai ding kha i zong tu laitak pen i hamphatna khat a bang hiam cih leh, Daniel antanna i cih ciang ina, mehteh mehgah bek nekna hi ve maw. In Pasian in zong lamdang sang e, Pasian i timing khat om khasakna. Ina tu laitak pen khaici tam, bang cia, singgah tam laitak e. Ina nidang lai khawng i leh, bang cia singteh khawng pen i lei nang a kinei, a kilei zo lo phial hi ve maw. A taka tam man zaw e maw. Sa khawng, aksa khawng sang tam man zaw e hi, mehteh mehgah pen. A yang a pen tu kha, tu laitak tuk tun laitak hi ina, Pasian thupha pen guah teng hoih in, lei teng po ina maw taw, inn khempeuh phial ah, khaite kicing tek ina tua pen kipo zihziah tek e maw. In tua hi ina, tua hi cia tu kha, ni 21 sung ding pen bel, ei a dingah, bang cia ka sum om kenteh, ahih kei leh ka food stamp om kei, cih om lo ding, paulap om lo ding Pasian a hong bawlsak hi mawk ahi ve. A tua dingah i gelgel ahih luang Pasian na sep ciang tua nang kituak hi ve aw. Amen. Tua hi ciangah nung lamah a bang pen, anteh khawng i nek ding baih khol lo ci o. A yang a pen i nek vanglak ciang i meh pen anteh. I meh tui pen anteh mah. I nisiasan pen anteh mah. Hi liang ahi ve. Pasian thupha hong piak vanglak ciang nuan tua ci a guai. Ko bang tua ci kai ve baw. Maw, ina ko a om sunsun teng la, te zong huan, te ciang pawlpi pan zong hong kihawm sawn khawng om ina ci bang mute, no, mimal teng khawng i kihawm sawn khawng om in tuate. Pasian kham taka maw taw. Ina hong pia hi mawk hi, ina hong vak hi Pasian, amen. Ina tua Topan minthanna ngah ta hen. Ina tua man i sep ding tampite om a, Pasian tuate pen kal khat khit, kal khat khit hong kalsuan toh pihpih ahihna kilamdang hi. Tua pen na lamdang hi pai, amen. Ina na lamdang i ngaih i gen ciangin a khat veivei ciangin a, tua leh kei nuntakna na lamdang piang lopi. Ahih kei leh kei a dingin ka na lamdang bang hiam ci-in ah, zong khuaisin tho khat hi uh ci. Den a i gen mah bangin ah khaici tuh khin hi hang. Tu kha pen khaici tuh kha ahih manin ah, tua na lamdang teng pen a sawt lo hong po ding hi. A sawt lo mu ding hi hang. Amen. Ina pawlkhatte kha khat kha nih sungah mu ding, pawlkhatte kha li kha nga sungah, pawlkhatte kum khat, pawlkhatte kum bangzah hiam ciang mu ding hi hang. A khaici liatna dungzui in ah, maw taw, a khaici bangci a thupitna, a manphatna dungzui in ah kibang lo kha ding i at hun pen. Ina bangbang hi ta leh, tua a kituh khaici, tua na lamdangte pen Pasian na nuntakna sungah hong mu ding hi, hong musak ding hi. Amen. Amen. Ahi zongin ah Pasian na lamdangte i muh theih nadingin bang ci a leh, Johan a lian 10 a kha 20na sungah bang ci, nang na up leh bang ci a leh, Pasian minthanna na mu ding hi. Ina Jesu in ah, Thomas in ah Jesu kiangah, amah pen, bang ci a, a thawhkik khit ciangin ah, ka Topa i khut mapuan ka muh matengin ah um kei ning a ci hi ve. Aman pen a muh ding ciangah um pan e. Ahi hanga pen Jesu in bang na ci, kei hong mu lo a hong umte in ah bang ci a leh thupha ngah zaw hi ci ve maw. Amen. In Pasian lungkimna pen mu lo, mu nai lo. Tua ciah upna i cih pen bang ci, Hebru sung tua hi ve. A kimu nai lote om khin hi cih, a om khin banga muhna hi mawk hi. Om khin hi ci-a muh theihna. Amen. Amen. A kimu thei lote muh theihna. Invisible, seeing the invisible. Mate Mangpau le, seeing the invisible. A kimu thei, hih leitung mit tawh a kimu thei lote kha mit tawh i muh theihna pen tua upna hi. Amen. Ina tua upna Pasian kal. Tua ahih manin ah tua upna tawh kisai tawmkhat en suk ding hi hang ina. Hih sungah zong den ciang zong PowerPoint zong i et ding pawlkhat hong om kha in cin ah. Marku a lian 11:24-na maw. Marku a lian 11:24-na ah, tua i simkhawm ding a guai, hehpihna tawh simkhawm ni le. Tua ahih manin ken kong ci in ah, Pasian deihna tawh kituakin thu na nget uh ciangin na nget khempeuh ka ngah ding hi ci-in na up muangin na kingak uh leh na ngah ding uh hi. A bracket a te bel amplify ci-in ah, gen cian behna hi in ah, a kitel zaw deuh ding a maw, a version thak tawh hi in ah. Tua hi in ah, hih munah bang hiam cih leh, tua ahih manin ken kong ci in ah bang ci a leh, thu na nget uh ciangin i nget khempeuh ngah ding hi ci-in na up uh leh, hi ngiat hi. Up a kul na hi. Amen. I ngah theih nadingah i up a kul hi. Pawlkhat den ah, tabaw tia tawh kisam hi ci-a kingen. A yang i nget khempeuh pen ki-um khin lo thei pawlkhat den ah. I kisap mana kingen i hangah i nget pen i um takpi hiam cih pen, tua pen challenge pi khat hi. Amen. I nuntaknate tampi tak, i vekin a teci pang ding tampi tak, Pasian hoihna i muh tampi om ding hi. Pasian na lamdang nasepna tampi muh ding, i gen ding tampi om ding hi. Tuate takah ken zong tawmkhat hong hawm sawn nuam ing ah. Inn tuak ka inn omna uh ka leima pen bang, ka lunggulhna tampite lakah ci ni maw. Khat pen bang lunggulh ka hiam cih leh, inn ka neih ciang, inn ka neih ciang pen tua hi drive through ci diam aw. Ina inn pen, inn uang pen hih dan a lut phei ding ah, tua ciang nauhsuah kul lo a maw, tua kuih suak ding ah pua paikhiat theih. Tua hi drive through te pawl mah. E kileh nauhsuah suah kul lo. Tua drive through ding hi ngiat lai ve. Tua kei kong gen lo hangah pen kei thungetna hi hi gen se tua kiukiau pen maw. Ina tua pen ahi kiukiau khat ina. Tua khat ngen kai ve. In tua leh ngen ngen ina, tua leh inn ka mai inn masa uh ka zuak uh cianga Pasian ah inn sap ding khat hong pian hi cing, Jings maw, a pa mah suak ve. Ina, Jings sungah inn khat sap ina, a tua zong pen, a tua drive through lian mah hong hi e maw, a tua lian dinga, ka ciah a tua ding a zong bel hi het lo, ka inn sap ka zon lai vua. A eng a pen, a nidang lai khat a ka lunggulhna uh, inn ka neih ciang cia, ka nget pen zong, kei na tawmin mangngilh ta, siang gen leng, phial mawk a. Mangngilh a hianga pen, a tua inn ka sap ding ka muh cianga pen, ko inn zong hi nai lo lai. A tua a drive through mah hi ina, hih lam pan lut ina, tua ciah inn sung guah zuk thuak kul lo a, tua ciah pusuak kik, nauhsuah kul lo a, kileh theih, kileh pat theih, hi ngiat ai ve. Ina tua pen, ka lunggulhna pen, ka phawk nawn loh hang Pasian tua ka ngetna pen hong tangtungsak na hi, tua pen nung phawk kik, halleluiah. In tua ciah inn ka neih ciang a tua dan khat mai ve. Ina, lut ina, lut, zani khat vei ni bang maw taw, hong pai ngeingai veu cin maw. Nauhsuah suah kul lo maw taw, nuam, a nuam ia le guai. Nuam ai ve tua pen maw. Ina, nauhsuah koi a nung ci pawlkhatte bang pen, mawtaw tungte bang pen bel, mawtaw lui piante bang hi leh maw. Ina, a nau ci mah om lo ei cianga, uino khong om diam, naupangte khong om diam cia maw taw. Hi kia ki zan khong kilungbuai ve. Tua kul lo, hi zia, i mai an hi zia, i mai an kawm a pai hi zia kia. A nop dan. Ka gen nopna bang hiam cih leh, kisialhna ding bangmah om kei maw. In a hanga pen, i ngetna, i lunggulhnate Pasian tangtungsak na hi. Amen. Amen. Tua cianga pen, tulaitak inn deih zong pawlkhat om hiang. Amen. A hoih zaw upgrade nuam zong om hiang. Ina, upna tawh ngen ngiat dia piang thei mawk hi. Amen. Piang thei. Tua pen teci hi. Ina khat vei, khat hong hawm sawn lai lengah, hih US kong tuntung ina. Ko a din ka pu hi in cina, ka pu Zam Thang cina, pu Paul Thang, ni tun bel man David Thang cina. Ya, Jing sa maw. Jing hausa ci mai ni, Jing hausa. Mi lui zaw deuh tena, tel ni na. Sia Paul Thang pen, Sia Zam Thang pen. Ka tuntung a pen, aman Pasian thu pen, au ngiat khat, Pasian au um tentan khat ai ve mah. Thei di veu cin. Pasian thu hong kikum kha leu cin, nai khat, a tawm pen nai khat siau. Phone khawng hopih kha leng, phone sa luai cia phone mit hi liang ai ve. Tua cianga charge kik ina hopih kik in sorry kici kik e maw. Na sin leu cin maw. Ina Pasian thu a lunggulh zia. Ina a um tinten kha lai ve. A tawm pen nai khat hi lian i kiom nak le. Ina ka gen nopna bang hiam cih leh. Aman a bang gen hiam cih leh. Upna tawh kalsuan ding hi hang hi America pen maw. Upna tawh kalsuan ding hi hang. Ina aman tua lai pen tun zong bel single hi lai, amah single hi ina, inn zong nei nai lo maw. In tua pen aman bang ci hiam cih leh, upna tawh ni khat ni ciang ah inn nei ding ci ve aman. Inn pen sum pek khat zong bei lo inn nei ding ci. Inn lian khat. In tua le tua kei kong tun lai bel tun kum 10 val khawng ci leng. In sawt ta cio. A tua hun lai a pen bel ken ngaihsun kai ve, ken aman bel um mahmah, ken pen bel America pen na i sep tangtang ciang pek a kingah hi mawk ahih manin cian en ganan tuat a tuat ina. Hih pen inn pen free a ngah ding ci bang mahmah. A koici om thei mawk ding maw, inn hoih lo, inn sepi khawng, a kipai khawng, a kei buang le, a kei la kiteng khawng, a kei le maw taw. In cin, kei buai mahmah siam kai ve. Upna bel man mah zong, uppi sam, a yang pen, zah a zah um zo lo kai ve. A yang aman pen, sum bei lo, tun nang zong um in hong ci a kei zong. Ina, siang gen leng ken pen, tua zah pia, inn lian free tawh ngah ding ci pen, lamen zo lo ve, ka lamen zo lo mah bang a zong ngah lo pai maw, free lo pai. Ina, free lo pa. A yang a pen, a lamdang khat a bang hiam cih leh. Kei tuak lian hi na. Hun hong pai toto, hong pai toto na, tuma kum bangzah lai hiam khat a maw. In aman inn khat, zingsah thei dih pen, eka khat kim maw. Free a ngah ahi ve. Tulaitak bang le tampi man dih pen, inn tua developer te bang in le inn li le guk bek, inn li, inn guk bek, inn nga, inn guk bek suah dih pen maw. Eka khat kim. Free a ngah inn, zingsah Walmart neu, neighborhood Walmart a pa mah ahi lai ve. Thei, a tamzaw in thei nin la. A inn la free ngah, a leitang a lianpi. A lei ding hi leng ei sum tawh a kilei zo lo ding. Ngah mawk ahi ve. Lamdang. Tua hi na, tua kum bang, kum 5, kum 10 sunga a ngaihsut, a gel, a lunggulh, upna tawh a lak a thu a nget pen, a ngah na hi mawk ahi ve. Amen. America inn free ngah ci pen, biakinn free ngah zong bel om thei maw. A yang pen inn lian pen kei bang a tel, a tam muh nai lo ve maw. A yang man ngai ve. I gen nopna pen ciang upna le thungetna a thupi zia hi. Amen. Tuan Pasian in ah i upna tua dan upna ang kal na hi. Ina i upna, tua pen upna, tua ahih manin nang ah piang ding hi ci-in ah, thu na nget uh ciangin ah piang ding hi ci-in ah, na nget uh leh, na nget khempeuh na ngah ding uh hi. Amen. Ina tua hong kamciam pa pen Pasian hi. Tua ahih manin ah Jesu in ah a nungzuite kiangah hih mun ah ciang ah, thu um mi khatpeuh i upna le, na ma khan ah upna le Pasian vangliatna mate, a nih in a kisuh, a kigawm khop ciang, a kei leh, a kipawl khop khak ciangin ah, sa khat a suah ciangin ah, Pasian deihna tawh a kituakna ka le pen na lamdang piang hamtang hi. Amen. Na lamdang piang hamtang hi. Hih munah Jesu i focus pen den ciang dong tawm khat a tang zai zaw deuh in ah simsuk, simsuk simto ci diam aw. Ina a tung le nuai en lai nin la. Hih munah pen Pasian i vangliatna pen a om tawntung hi. A luangkhia ziahziah den hi. Amen. A om den hi. A hiang tua Pasian i vangliatna i muh theih nading ah upna tawh a kizop kul hi. Wi-Fi bang pen tu laitakin ah hih i biakinn ah Wi-Fi om ahi ve. Ina pawlkhat in ah password thei lo ahih ciangin a Wi-Fi deihtak a na hong hang a pen tua kizom thei lo e maw. A Wi-Fi pen a kikhah kei ve, huih lakah kimu lo maw. In tua ciang nang a na reset ta ci-in ah na phone, na iPad, na iPhone zong a ki-on mai ve. A hiang pen ki-connect thei lo, bang hang, a password om lo ve, kizom lo ve. Ahi a, tua leh a Wi-Fi kikhah lo maw, kikhah, a om zihziah i muh lo hang maw. Tua na phone zong e, hong lo maw, hong mah, a hiang kizopna om lo. Ina upna i cih pen, Pasian nasepna lamdang i cih pen, Pasian vangliatna i muh theih nading ah pen, ei Wi-Fi tawh Pasian i vangliatna pen a khah ziahziah, a om tawntung den kei in tua a kisuk, a kizop khak ding kitangsam ahi ve. Amen. Ei hang tua a kizop khak nading password pen bang a le, tua password pen upna hi ngiat hi. Amen. Upna password na ci vawh leh. Upna password. Tuni pen a tuamtuam sin ding hi ve. Upna password maw. Ina i upna password tawh Pasian vangliatna i ki-connect ciangin ah Pasian vangliatna a kimu kha ahi. Tua ahih manin ah, nang na up leh Pasian minthanna na mu ding hi, a cih pen tua hi. Amen. Amen. Ina upna pen tapidaw khat hi nak leh upna a om lo a phamawh hi. Hih upna i cih ciang a huampi in nam nih om a, Pasian i upna, ahih kei leh Jesu i upna, ei a honpa gumpa dia i upna khat, tua ciang i nuntak, tapidaw nuntakna i upna, Pasian i upna, a huampi a i upna ci ni maw. In tuate gel zong a tua om lai in ah, ahi zongin ah tua upnate i neih loh a phamawh hi. Tua lo tawh haksatnate kikantan zo lo hi. Bang hiam cih leh i haksatnate, tapidaw i hih nak leh haksatna om lo ding hi lo in ah, midang sangin pen tamzaw lai hi. Bang hiam cih leh tapidaw lote in pen ze-etna tuak ngei lo uh e. Ze-etna, amau din ze-etna cih bang om lo. Bang hiam cih leh amau team khat hi mawk ahih ciang maw, pawl khat hi mawk ahih ciang maw, ze-etna hi lo e amau dia. A sikan om lo e. Gentehna bangin ah, zusai, biasai kim khawng ahih kei leh QT tun ciang pen mun khempeuh om tawh, hih department store khawng, Walmart khawng ah tawh kizuak ta hi maw, nidang a bel kizuak lo ci uh. Ina a kizuak ciang, zu wai ci khawng a tuamtuam ci mai ni, namtui theithei. Pawlkhatte a din maw, namtui a sa min cin ah. Tua a geihkhawm ciang pen ki-en kha pian ei maw, pawlkhat ten ei a leh. En pian ina, hih kei tawh kisai nawn lo, hih pong ai maw. A kisawi a, a kihemen khawng om thei maw. Ina bang hiam khat hong kiau thei maw, hong ki-remind om thei maw. Nidang lai-a kei tua ci a, cih khawng bek ai tawh nge. Tun tua ci nawn lo. I genna bang hiam cih leh, tapidaw lote a ding, Pasian a um lote a ding, amau a ding a pen zetna cih bang om lo e. Bang hiam cih amau a ding a Satan amah a kipawlkhat hi mawk a i cih amau a ding a bangmah mathubu hi lel e. Hang ei tapidawte a ding pen tua sem ding, tua sem lo ding cin, sep ding le sep loh ding pen Lai Siangtho in hong gen mawk a i cih a. Tua teng i sep dingte i sep ding le i sep loh dingte i sep loh ding pen ei a ding a pen tua i lamlak, ahih kei leh i GPS, ahih kei leh i map, i direction, ahih kei leh i lampi, ahih kei leh i khuavak ahi hi. Amen. In a hiangah tua bangah i nuntak khak loh ciang, ahih kei leh tua bangah i kalsuan khak loh ciangah pen tapidaw hi napi in, Pasian um napi in a hiangin i thungetnate pen kingah lo thei mawk hi. Kingah lo thei mawk hi. In tua ahih manin ah tuate zong tawmkhat ensuk dih hiang. Hih a zomah pen bang, Mark maw, Mark 14:36na simsuk lengah bang hiam cih leh, Abba, Pa aw, Aramaic a Pa aw, Daddy hi lai lo maw, Papa a cihna hi na, Pa aw, na khempeuh na bawl thei hi. Hih hai kei tawh kipelhsak in. Ahi hangin keima deihna bang hi kei hen, nangma deihna bang hi ta hen, a ci hi. Amen. Ken pen Lai Siangtho ka sim ciang, ken kei a ding, kei gen ka cia kei a ding gen hi na. Bang cia, a dangte tawh gawm khawm e, huam khawm e, a tung a nuai tawh. No zong bel tua ci nuteh. Bang en, khat veivei ciang ei tapidaw nuntakna pen maw, i kha a dena khangno lai bang pen, thuhilh sia sunga, khangnote aw, na khangno lai in bang ci leh, na ut bangin ah gamta un la, mate, na sep nop bangbang sem un, cin tua tawh khawl lian. Kei ka khangno lai nidanga sia khawmpi khawng, na nuai khawng, Tahan tongphi la khawng ci bang tua ciang, singzung ci khawng, kei sia khawmpi khempeuh kihel den ina, thu khawng gen zel e maw, khangno tanga ina, ya, khua tuamtuam pana om kei ina. Tuate pawl pen kibulphuh phadiak e maw, khangnote na. Ina, a lang lian tawh kikhawl e, amah A B cih khawng mai ci maw, Lai Siangtho pen, ei lamah A B kici phadeuh e. Tua hi ciangah ei deihna lian bek tawh kikhawl lian ina, tha kingah kei e ci khangnote na hang khut lam ina. A hiangah a nuai-a i gen ciangah pen bel, bang cia, mit kik zel uh e maw. Ina, Lai Siangtho pen tua dan ding na hi lo na. A veka i sim khop ding, i lak khop ding, i nek khop ding na hi. Amen. I nek khop ding na hi. In tua hi ciangah kei bang pen, tulai teng pen, bang cia a khum tam nek lua kai cia, a kha tuamtuam om theih na ding cina, tua tangkha khawng e. Bang cia, zan khatvei ning paiten thei mu dih veu cina. Inn nungah cing, a khaici cing kai ve. Ina, kung sawm hiam aw khat maw. Bang hun ciang ngah diam bel thei kai na. A khum vive pen, lim napi na hiangah pen, i tam nek luat ciang maw taw, QT khawng, QuikTrip khawng maw taw, ya, datsizai khawng, kine ziau ciang khatvei ciangah, lampai khawng khawng, ana kine khawng in, i busy ciangah. Tua hi ciang a hiangah, i cidamna dia hoih khol lo e maw, hoih khin lo. Hoih ngiat lo hi zaw lai taka maw, a khum pen. A ian pen khum khin ai cia maw. A diakdiak zun khum si khum nei pian cihte pawl khawng ai dong maw. In a sung thau nei cih khawng, cholesterol neite bang. In tua hi ciang i gen nopna bang hiam cih leh, ian nek pen a balance ding kisam e, balance diet kici ven maw. Tua mah bangah Pasian kammal zong pen a balance diet ngiat ding kisam. Amen. Ei deihna lian bek hi tuan lo. Pawlkhat i zak nop lo zong pen, i zak a kul om e maw. I sim a kul om ina, i lak a kul om hi. Tua hi ciangah pen, hih Pasian deihna i cihna sung, ahih kei leh, i deih peuhpeuh ngen ding, Pasian pia ding cih tawh a kizom a pen, i sim khop ding om e. In tua hi ciah tua i sim khop ding pen tun a kaikhawm hi ta ve. Amen. Tua hi mana Marku 14:36na, 36na. Tua ciang Jakob a lian 4:3na bang na gen hiam cih leh, i muh mah ban sim le hangah, Pasian kiangah na ngetsun uh ciangin zong, note nopsak nading bang ngenin na ngaihsun uh, na ngaihsutna uh man lo ahih manin a ngah lo na hi uh hi. Khangnote telzawh ding na ziang gen ing ah. When you ask God for something and do not receive it because you ask with the wrong motives. Mate, tupna, thu i nget ciangin ah bang hanga ngen hiam? A tupna, Pasian pen a tup motive ci-in ah, a hang pen thupi sak se ve Pasian in. Amen. A hang, out of selfishness with an unrighteous agenda, so that when you get what you want, you may spend it on your own way or on your own desire. Tua hi ciangah, Pasian kiang thu i nget ciang pen i ngah lohna hang pen Jakob a lian 4:3na bang hi leh pen bang hiam cih leh, Pasian i deihna tawh kituak bangah i nget khak loh man hi ci mawk ahi ve. Amen. Khat veivei ciangin ah ei tapidaw ten upna mah nei, upna nei mang, thu zong ngen ang, ai bang ngah lo. A zia khat na om dan ahi ve. Tua ciang Pasian i deihna zia tawh a kituak ding kitangsam na hi. Tua a zia bang hiam? Den ciah en suk lai diang. Amen. Tua hi cianga hih Pasian i zia, na khempeuh in zia nei, system a cih om mate, na khempeuh system om. Mawtaw pen set bing hawl dana kihawl thei lo cio. Ina tua ban vanleng pen mawtaw hawl bang kihawl thei tuan lo. Ina khempeuh ama a zia nei, Pasian in pen ama zia nei na, tua ama zia tawh a pai ding kitangsam ana hi hi. Amen. Ina den ciang simsuk lai ni na, gentehna bangin ah Jesu in ah tui panin ah lenggahzu suaksak hi. Ahi hangin ah a cihmawh, a lenggahzu a bei ciangin ah a nu in ah ko ahi ve. Jesu aw, Jesu aw, mate. Ina ka tapa aw a ci hiam bang hiam. Ina ko ahi ve. Ahi hanga pen aman pen ka hun tung nai lo hi, ci phot ahi ve maw, Johan sungah. Ka hun cing tung nai lo hi, na ngak in. Aman, Jesu ama timing khat na om e. Ei bang hi leng pen bel thu i nget ciang bang hang a ngah pah lo hiam, um la um napi in bang ngah lo hiam ci dih ve. Hia aman pen Pasian i a hun, ei hun bel tungsa lo kei, en ngak la lo kei ta. Ahi hang pen Pasian a dia a hun tung nai lo na hi. Amen. Tua ciah i thungetna tampi tawh i ngah nai lo om leh, tuate pen ei a dingin a tung i sak phial hang pen Pasian a dia a tung nai lo na hi thei hi. A thamcing nai lo zong na hi thei hi. Amen. Tua ciah tua pen i ngaksiam ding pen Pasian hong deih hi. Amen. Tua ciah upna i cih pen lungduaina zong hi. Ina thumanna zong hi. Amen. Ina tua hi na, a nuai-ah tawmkhat hong sau pian ina simsuk lengah, a zingsang ciangin tua lampi ah dena i sim mate, Marka sungah a tung le a nuai tawmkhat ka cih, tua tawmkhat en, a zai zaw deuh na en lengah, a zingsang ciangin tua lampi mah zui-in a paikik ciangun tua theikung a zung dongin a sihna a mu uh hi. Jesu le a nungzuite kithuahna. Peter in thu phawk ahih manin, Peter in a thu phawk ahih manin, Sia aw, Jesu aw, na theikung samsiat a si ta hi, ci. A ciah lam uh cianga Jesu in ah amaute kiangah upna nei un. Amen. Jesu in ah upna nei un ci ngiat hi. Upna nei ding deih. Upna na neih nak uh leh hih mual kiangah, amau bel a lam pai lai cianga hua Olive mual khawng hi kha dei ve maw. Hih mual kiangah kawk phei dan hi tuak. Hih mual kiangah na omna panin paikhia in tuipi sungah kideng in ci le uh cin, na lungsim sung uhah uplah om loin na gen bangin piang taktak ding hi, ci-in na up nak uh leh na cih bangun hong piang ding hi. Amen. Hih takah thu pia in, hih takah pen thunget zong hi nawn kei lai vaw. Upna tawh thu pia ding hi mawk ahi ve. Amen. Upna tawh thu pia ding. Jesu in ah gunkuang tung a tuang uh ciangin ah tuipite in ah, tuihualte in ah a tup dektak ciang pen Jesu in ah dingto in ah thu ngen hi ci lo, bang ci a leh thu pia hi ci. Tua thupiak theihna vangliatna nang le ken a nei hi hang. Amen. Jesu in bel amah Pasian ahih manin ah aman Jesu min suang kei in ah, ahi hang nang le ken pen Jesu min i suan ding kitangsam. Amen. Jesu min tawh thu pia leng vangliatna om hi mawk hi. Amen. In ah, khatvei ni in ah Facebook ah zong sharing in ah, mafia mate, Lante piangthak Asia midang Sente khawng, Malaysia Sente khawng ci bang, hih California lam khawng a Sente tampi tak, Pasian thu um lote pen tampi tak khangno a piangthak om ahi ve. In ah YouTube khawng a en leng pen a teci pannate uh pen i mul kimuai mahmah maw, i dip khawng kua in ah lamdang sa mahmah kei bang. In ah tuate lakah khat bang pen tampi om in ah, tuate lakah khat bang pen, tua cashier khat bang pen Jesu min a zak cianga piangthak hi ta ngial vaw, na lamdang piang hi mawk ahi ve. Accident mawtaw kilumlet in ah, a mawtaw a man sungah singkung in ah dawt vang in ah a mai le a nung paihlet in ah a mi bangmah ci lo cih khawng mawtaw. In ah a lamdangpi Lante honpi khat pen a piangthak om ahi ve, tu laitak. In tuate in ah thong sung khawngah kia in ah, tuate a piangthak cia thongah Pasian na sem kik uh in ah, lamdang taka revival i ci diam aw, khanlawhna a tuampi khat ah America a piang hi. Amen. In ah hih dan vangliatna a neih theih pen Jesu pen kilang hi ngiat hi. Jesu min a suan uh ciang a vangliatna om ngiat hi. Amen. In ah nang le kei in ah Jesu min tawh i upna ka leh a piang ding hi. In ah thu i piak ziauna mun zong om ding hi. Thungetna tawh upna tawh i lakna mun zong om ding hi. Amen. In ah Pasian thumanna tawh i lungduai takin i ngak hun zong om ding hi. I lak hun om mah bangin ah i ngak hun zong om kha ding hi. In tua a nuai a sim kik leng in ah, tua ahih ciangin, tua ahih manin note kiangah kong gen in ah, na khat peuhpeuh na nget uh ciangin ah ngah ding ci-in ah um un. Tua hileh na nget peuhpeuh uh na ngah ding uh hi. Amen. 25 ah, 25na sungah, thu ngen dingin na din uh ciangin midang tungah na hehna uh a om khat peuhpeuh maisak un. Tua hileh vantungah a om na Pa un note mawhna hong maisak ding hi. Amen. Mite mawhna na maisak kei uh leh vantungah a om na Pa un note mawhna zong hong maisak lo ding hi, ci-in a dawng hi. Amen. Hih mawh maisakna le hih na lamdang pen bang kisai hiam? Kici thei hi. Hih dan hi en pak leng maw, a bang kisawm zenzen hiam? A hiangah hih Lai Siangtho study i bawl ciangin hih a chapter sungah a hih khawk lian pen ci ni in a kilomkoih na ngiat hi. A kilomkoih hi. A simkhop ding hi ngiat hi. Amen. Hih khat lia 24na lian bek lak ding ci lo na, a tung le a nuai a tawh lak khop ding hi. Amen. In tua hi na hih munah pen um mah hang ei, nambat 24na um hang ei, i upna bangin ah la hang ei. Ahi zongin ah, dena Jakob sungah mah bang, tua hiang ngen napin bang hangah ngah lo hiam cih leh, ei le i kisit kik nading a Pasian a lampi khat hong sinsak kik ahi ve. Tua bang hi na hiam cih leh, thu ngenin na din uh ciangin ci-in, hih takah pen bel amau Jew-te ngeina mate, ding kawmsa thu ngen uh hi ven maw. Ina, dena i lasak dan khat a, tut kawmsa pen lem lo e maw, a la nam. Ka diak ziahziah i cin, tun tu lai lian i mawk i cianga pen, din, kuan nong kham hiam bel hong ci sam lo cin a hianga, din bel din mawk kei maw. Ina i zonga pen, bang cia, a dan khat om e maw, a zia khat om e. In i gen nopna pen bang hiam cin, hih Jew-te pen amau a thu a ngen uh ciang ding kawmsa ngen uh e cianga. Tua ciang, a lamdangpi ken, amau i zia khat tawh a ngen, na nget uh ciangin ci, midangte tungah na hehna uh a om leh maisak un hi ngiat hi. Midangte tungah na heh uh leh maisak un. Hih pen tampi vei ngaihsun kai ve ken. Midangte tungah na hehna om leh maisak un. Midangte a khialh leh ci lo ahi aw. Hih takah pen a thuthuk mahmah Pasian hong hopih tampi om e. Midangte tungah na hehna. Tua leh a khial kua? A hehte a khial ahi ve. Midangte amau khial in ah cih hi lo. Midangte tungah na hehna. Midangte mawhna maisak lohna. Tua ciangah mawhna khialhna khat peuhpeuh, gentehna bangin ah, Sia Sian Pu pen nong hawmthahna uh tampi om ding ahi ve. Ahi a, ina tua ci zaw deuh leh na ci om ding, tua ci kei zaw deuh leh na ci om ding. Tua ciangah a bang ci lawmlawm a na ci zaw om kha ding ahi ve. Mi ngi cia maw. Ina, zong a kicing lote lah kicing lo pen kha ding ahi ve. In no, na lungsim sung uh ai kei leh, kei theih loh kal in ah, ai kei leh, humsia la bel gen kei nu cin. Ina, WM meeting khawng zong gen kei nu cin, maw taw. Ina, a thu a ka cihna pong hi, gentehna hi maw, a man hi lo, a man hi lo. Ina, na lungsim sung va pen, na gen phial uh zong ci ni, ken thei lo e. Ken thei mahmah lo. Tua ciang kei ka lungnuam phiuphiau lel e. Ang no pen, na van uh gik kei, suakta lo kei na hi ve maw. Khut kilen ding long ka mai tangtang en ngam lo na hi ve maw. Pawlkhat maw. Tua pen, tua hang e kei maw. I ngeina, i Zo ngeina, hi zawn maw. Tangtaka kisal leng pen, Kawlgam ngeina pen, hih citizenship class te khawngah, le hih cultural orientation te khawngah pen, i kipat lohna pen tampite lakah, Mikangte kiang tua hih zatote kiang tawh ka gen hi na. Amau lunate tawh kiat ciangah pen, siavuanten hopih in amau en nuam lo e, ei a cinna tenah, en mel lo. I et kei le pen zuau phuak a ngaihsun e maw. Hih Mikangte ne. A maitang pen sal ding hi mawk ahi ve. Ang a heh kei a to kei tawh en dan bel hi lo maw. En tiuteu ding. A tua pen amau mi thupi hong thudon a ngaihsun e. I culture i ngeina a kipat lo zia maw. Yang pen Kawlgam la pen hong sal sesa hong ngam maw cia. A kito lian ding a kibawhsuk lian ding dana a kingaihsun ahi ve. I Kawlgam i ngei zang khat maw tua hi a leh. In tua hi na. I gen nopna bang hiam cih leh, tua dana mi khat peuh tungah i lungkim lohna, a tawpna amah zong a khial zong hi kha inteh. Kei a khial zong hi kha mah ning. Ahi tua pen ken lah nong tua ci ngaihsut lam thei se lo. Kei ka lungnuam mah, ka ihmut nuam lel, kan kam lim mahmah thei lel dih ve cian, halleluiah. Thei dih nei ve maw, humsel khawng cianga. An kam lim e, nuamsa mahmah lel e, ken lah thei kei lo. Ai a tua kuak hi mai a. A no, a tua kei mawhna a ciamteh, midang kong genteh leng, telkhial kha leng cih mana kei tawh kong genteh in maw, a mawh kei zong hi thei hi lo thei maw. Ina, a tua kei mawhna pen nong ciapteh kei uh cianga, a kei gim lo e. Kei pen suakta mahmah e. Hau nuamsa zawsop lai. Suakta zawsop lai e maw. A hanga pen, a no hong ciamteh te gim nei ve maw na lungsim uh. Bem cin na lungsim sua koih hi ve uh cin. Thu koih beh. sawnna te kiangah zawng mat dan khat gen kai ve. Zawng mat dan, zawng bangci mat ding cih laizang a maw? Kisai kei luang ci khat in ahi ve maw? Hatah tawh kibang. Ha zawng hatah pial mah, zawng koici mat ding. Ina hih Africa gamte ah pen amau zawng a mat uh ciang pen amau set khawng, sum khawng, bang khawng nei lo e maw? Ina tua i cia bangci mat uh hiam cih leh, a sum la tawm bei mahmah, bangmah bawl kei kul lo, baihlam taka zawng mat dan khat om ve, no zong hilh nuam kai ve. Amen. Tua tawh ciahsak dih ahi ve. Den ciang na ngaingai leu cin a khiatna khat a om dih. In tua zawng pen bangci mat uh hiam cih leh, sungah hong sawng Na hehna uh, na hehna, ei i hehna khatpeuh maisak un. Tua hileh vantung a om na Pa in ah ei mawhna zong bang ci leh hong maisak ding hi, hi mawk hi. Tua ahih manin Pasian in ah vantung thungetna zong bang ci leh ko tungah hong mawhte ka maisak mah bangun kote mawhna zong hong maisak ta in ci ngiat hi. Amen. Mawh maisakna pen khahna hi. Let go. Mata, let it go, let it go. Khahsuak in. Freedom, let it free. Mata, let it free, let it go. In tua hi inah hih khahna pen a nak thupit, nainganzi ah zong pen tua hi. Tulaitak North East ah Manipur mate, Manipur state bangah pen kumpite in amau state a tuama a ding nuam uh ei ve. Khah la khah lo, la khah la khah lo. A nga la ki-it zo lo uh, maw, tua kidodo kei. In tua i ciah a buai uh ei ve. Khah le a suakta tuak ding uh ei ve, a vek vua maw. Ina tua na kidona khawng zong om lo ding cih khawng. Kawlgam khawng tua dan mah kikhih cip, thong kitang cip, om cip. Khah ding pen a thupit zia. Ina a yang ina kha sungah khah i cih ciang ina mi khat na maisak ciang ah nang le nang na suahtak nading ah a khah hi teh. Amen. Tua pen tel taktak leng pen mi mawhna pen i ciapteh nading mahmah om lo. In tua i cianga mi mawhna ciamteh kei leng i lungnuam hi ziau. Tua pen Pasian deihna, Pasian nungzuite hihna hi. Amen. Hih thu pen bel kei le kei zong ka khisit det khat, ka ngaihsut det khat in tapidaw i hih leh hih pen a hi thei lo thu khat hi. Miam ciah i thungetna i ngah theih nading ah Pasian hong kal ahih manin ah, dena Jakob sungah a gen mah bangin ah, mite mawhna i maisak kei khak a leh i ngah, Pasian kiangah na ngetsun uh ciangin zong note nopsak ding bek mate, ei a ding bek, ei deihna bek tawh i nget leh a kingah lo hi ci-in ah a gen mah bangin ah Pasian i vangliatna i muh theih nading ah tua upna banah, tua upna tawh a kituak in ah i gamtat i kalsuanna ahi sepkhiatna mate, khahkhiatna kitangsam hi cih tua a kihawmsawn nuam hi hang. Halleluiah. Ina tua ciangin Johan lian 11 dena i gen mah bangin ah Jesu in ah ken hong gen khin hi lo ka hi hiam? Nang in ah kei nong up leh mate, vangliatna na mu takpi ding hi ci-in ah Jesu in gen hi. Hih pen bang munah a gen hiam cih leh Lazarus a thawhkik nadingah a gen hi ven maw? Hih munah pen tua leh Pasian a upna kal i cih teh, tua leh Lazarus in um maw leh? Dot ding khat om ahi ve. Hih sungah Lazarus pen a si hi, han sungah a lum hi. A lum mawkmawk hi lo. Amau Judah te ngeina kituam cip, kivial cip hi lai ve maw tua. Tai het lo ding ci leng maw? Zom kei ni ei. Ka gen nop tam lo zaw na. In, tai het lo ding ci leng vial cip na. Tua pen a Lazarus pen thu a ngaihsun thei lo ei ve. Um lo hi ei. Nuntakna nei lo. Tua leh Pasian a up hi a den ciangin ah Jesu in bang ci, nang na up leh Pasian minthanna mu ding. Pasian vangliatna i muh theih nading upna kisam. Tua leh hih takah kua upna a om a leh? Hih Lazarus hong hin kik theih dingin kuan um a leh? A Lazarus in um thei lo, um lo. A kaya ka kan sin um lo. Amah pen si. A sanggam Mary te unau, Martha ten lunggulhna tawh upna tawh nei hi. Amen. Topa tawh kiko hi. Halleluiah. Halleluiah. I nuntakna sungah maw, upna a nei zo lo pawlkhat ki-om ahi ve. I tu i ta pawlkhat pen ei za kha lamah thahat lo ciah um khol, um zo khol lo e. Ei up za um zo lo e maw. Ahi a. Ei upna um lo. I pa pawlkhat, i nu pawlkhat, ahih kei leh i sanggamte pawlkhat, en i up mahmah Pasian tawh i kalsuanna pen amau i gengen hang pen kikhel zo mahmah lo, amah a um zo lo pawlkhat om ahi ve. I mu ngei hia le tua dan? Om hi, inn kim inn pam ah. I mel thei so om kha ding hi, innkuan tekah om ding. Ahi hangin ah hih takah bang kimu thei hiam cih leh, ama upna, Lazarus a damkikna pen ama upna hanga dam hi lo in ah, a innkuanpihte upna hanga dam hi. Amen. Jesu in ah misi a thawhsak kik ciangin zong pen, cinate a damsak ciang pen amah um thei ahih manin ah na upna bangin a dam hi teh ci hi ve. Hong lawngkhan ahih manin a dam hi teh ci hi ve. Halleluiah. Na upna in hong damsak khin zo hi ci hi ve. Na mawhna hong kimaisak khin zo hi ci a dam ahi ve. Ahi hangah pen tua a um zo lote a dingah Pasian lampi mah bawlsak veve hi. Halleluiah. En khatvei ciangin ah hong kikhawm buang ve vua. En tun gupkhiatna pen biakinn ah gengen hi ve. Pasian thu pen gengen hi ve. Ahi hangah pen a za dinga a kilawm taktak teng pen a piangthak nai lo teng e. Ahi a. Ahi hangah tua piangthak nai lo teng pen biakinn ah kikhawm kei lo uh ahih cianga bang cih mawk ding? A live na tawm en nuam lo hi lai ve. Sawl lengah tawmkhat en in ah en suak nuam lo hi lai maw? Zial ziauziau. Tua ciah bang ci zak theih ding maw tua amau? Baih lo ahi ve maw? Tua ciah ei a kikhawm tengteng kikhawm zel hi ve. Ahi a leh. Tua hi kei leh a za khempeuh kikhawm ding liang ia biakinn pen hi kita mawk ding maw? Mandat it lam kul ding ve. Ahi a leh. Ei a za teng pen i zakzak teng mah za nuntakpih ci kei, lot ngah kei, i gen nai lo bang, siate gen nai lo bang pen tua teng gen ding ci lot ngah khin ta hi mawk ahi ve. Ina Kha Siangtho in hong hilh mawk ahi ci maw, halleluiah. Ina thei kei hi ve. Ina ahi hanga pen bang hang hiam cih leh hih munah Pasian in a tuate a ding na tawm zong, upna a nei zo lote ding na tawm zong pen a innkuanpihte upna kitangsam se hi. Amen. Ina tua nang i upna ina na innkuanpihte hong khel ding hi tu laitakin ah. Amen. Amau a up zawh kei leh dong ana tawh bia tulh thei hi kei. Maw taw, an tulh bang a tulh thei hi kei. Ahi hangin ah nang na up tinten leh tua in hun khat ciangin ah Lazarus bangin ah a sipa in a up zawh loh hangin ah a innkuanpih Mazite, a sanggamte upna tawh nuntakna ngah hi. Amen. In ah tua ahih manin ah upna hi veve hi. Tua hi leh upna i cih leh, tua hi leh Lai Siangtho lui sungate leh bang ci hiam? Amau midiktatna a ngahna pen upna mah hi. Lai Siangtho thuciam thak ah zong ngai leh upna mah hi. Amen. Tua ciang a lui le a thak hi leh upna hi den kei hi. Hiah a nuai Hebru lian 4:6na simsuk leng ah, a upna hang tawh Abel in Kain ah maw, piakna sangin a san theih huai zaw, piakna sangin a san theih huai zaw biakpiakna Pasian tungah a na pia hi. Hih takah tawmkhat hong gen pak leng ah, Piancilna i sim ciangin ah, bang hanga Abel a sa, bang hanga khat a sanga, bang hanga khat a sang lo cih pen a hang gelh lo ahi ve, ahi a leh Piancilna i sim ciang. Tua ciangah theologian khawng ci bang Lai Siangtho thu a kante in ah a tuamtuam gen, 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 gen in ah, a tuamtuam omsak ci ni, tampi omsak, a khiatna tuamtuam. Ahi hang pen a tua a phi taktak pen ziah Hebru a lian 4na sungah, 11na sungah na gelh kik hi. Tua pen bang tawh na pan hiam cih leh upna tawh ci ngiat hi. Amen. Hih Hebru 11 pen bang chapter kici a leh upna chapter kici ngiat hi. Abraham te khawng, Enoch te khawng maw taw, Noah te khawng, upna tawh diktatna a ngah teng a genna hi. Upna hang hi. Tua ciangah Lai Siangtho Genesis ah, Lai Siangtho Piancil ah, bang hangin ah Pasian in a san lohna bang hang? Hih singgahte ahih man maw? Sa ahih loh man maw? Hi lo hi. Upna a kihel loh man hi. Amen. Upna a kihel loh man hi cin ziah Lai Siangtho thakah a phi na gen kik hi. Tua ciangah hih Mikangte in ah, scripture interprets scripture cin. Lai Siangtho pen mun khatah i tel lohte pen a Lai Siangtho mah sim leh a koi mun khat hiam aw khat a phi nam veve maw? Pasian in ah bang cia hong genna pen i tel nadinga Pasian hong na koih dimdiam veve. A lamdangna ci ni. In ah sim leng pen a nop zia Lai Siangtho pen simsim lengah a kisuai thei thu hi Lai Siangtho pen maw? Ahi hang pen a dangte sang kisuai hak zaw deuh ci bek in maw? In ah hanciam bel kul. Lai Siangtho suai nading bel maw hanciam kul. In ah hanciam zek kul. In ah a sia lamte zu le sa khawng bang bel hanciam kul se lo maw taw. In ah tawmkhat zang kha lengah hih vaping cih khawng maw te khangno ten thei dih ven. Suai ziauziau ve maw? Hanciam kei kul lo a, cimphawng a hin suai kha e. Ahi hang Lai Siangtho khawng i suai theih nei bel hanciam bel kul maw? Amen. Ei kithasan nang deih hi Pasian in. I hanciam ni i kuhkal nang deih. Amen. In tua ciangah Abel in a sih zawh a sawtpi hi khin napi in ah tu dong mah in upna thu a hong gengen lai ahi hi. Upna ci mawk hi. Pasian in a sanna, Abel i biakpiakna a sanna pen bang hang a leh upna, sa ahih hang hi lo hi. Sa le hin ti hin zuat ci hang hi zenzen lo hi. Tua pen khat vei ciah kige a hoih zaw pia ih man kici thei. A Lai Siangtho a sim tampi ten a hoih zaw a piak man ci-in a Lai Siangtho a gelh lo. Upna tawh na gelh hi. Amen. In Pasian san theihna pen upna. Tua hi ciangah ei, thuciam thakah upna a thupit pen mah bangah thuciam lui sungah upna mah na hi veve. Amen. Tua upna hangah diktatna ngah in tua amau gupkhiatna a ngah na hi hi. Halleluiah. Bang hiam cih leh amau Jesu cia a Jesu muh theih dinga a up om nai lo ahih ciah amau Pasian in tua pen diktatna bangin ah na sansak hi. Lai Siangtho man ci. Amen. Tua hi ciah hih upna i a thupit cia pen tua na hi mawk hi. Pasian i deih biakpiakna pen bang a leh upna mah na hi mawk hi. In tua upna i cih pen kimu maw, kimu thei lo? Kimu thei lo. Koi taka om hia leh upna pen i lungsim pana hong pai thu hi. Tua hi ciangah utmost desire, a sungtawng pana hong paite pen upna hi. Tua a kimu thei lo pen hi Pasian et pen. Mihingte na hih leh bangzah pia hiam? Mate, in ah lom bangzah, ai Pharisee-te bang ai pai pa pawi ve mate. In ah zong gen thei zel ing in ah, Pasian i etzia pen ei mihingte tawh a kibang ngiat lo, ama ganan pen ei a tawh kibang ngiat lo hi mai. Maw taw, in ah khat le khat gawm pen khat khawng masuah Pasian in cih khawng maw, ni khat khawng, ni tul, ni tul khawng ni khat hisak thei ci ni maw, ahi lian ci luang in ah hisak thei. In ah mihingte muhna pana pen hih siahdongte bangin pen amau, siahdong cia Pharisee le Sadducee-te bangin pen a sum uh pen a piak khel ciah a ipi pa pua latlat uh hi ve. Tua ciah mi muh theihtheih dinga pai latlat dan uh hi ve. In ah dung sa khel in ah vui bang khup phauphau dih hi ve. Biakinn sung ah ciah maw, i galet ciang maw, in khup phauphau ken ah sum ding ziahziah, ging ziah, sum tang hi lai dih cia. Tu lai dan ah a dal khawng i khol lo lai dih cia. Ging zuahzuah, ging zuahzuah in mu dih, wow, kian ngengai dih ve. In tua pen mihingte muhna na hi. Hang pen meigong nu in ah ama neih sunsun a piak pen Jesu in na mu kiukiau se ve. Halleluiah. Halleluiah. Hih munah pen Jesu, i theih zelsa mah bangin ah piakkhiatna limlim ah Pasian in ah piakkhiatna pen bang thupi sa hiam cih leh, bangzah piakhia hiam cih thupi sa lo Pasian in. Bangzah cian lai hiam cih thupi sa. Amen. Pawlkhat tenah dollar 100,000 pia dih ve. A yang dollar 100,000 om a, amau a banah dollar 10,000 zong om thei dih maw. Pawlkhat ten dollar 1,000 pia ding uh ahi ve. A yang a ban sua pen 5,000 zong om lai thei e. A yang pawlkhat tenah pek khat dollar 1 bek, dollar 1 bekbek pia. A yang pen a ban sungah pen na minus kiukiau. A kua tamzaw, kua piakna tamzaw. Mihingte muhna bel a tua tua koici biakinn lam zo ding hi mawk ahi ve maw. Mihing ngaihsutna tawh kalsuan dih leng. Ahi a leh teng 6 teng 7 koici ngah ding. A yang pen Pasian muhna pen a koi tamzaw hiam. Bangci ama tehzia pen bangzah cian lai hiam ci na teh hi ve aw. Halleluiah. Bangzah piakhia hiam ci a teh lo. Bangzah cian lai hiam ci a teh. Amen. Tua pen a sunglam en gige Pasian hi. Amen. Tua i biakpiakna zong tua mah hi. Mihingten pen a pualam a i biakpiak zawhna en ahi ve. I piakkhiatna en ahi ve. Ahi a leh. A yang pen Pasian bangci i lungsim tawng na hi ni. Halleluiah. Halleluiah. En khat veivei ciangin ah a pualam pen kithupisak lo khanah a sunglam pen phamawh kisa khol lo e. Kiphawk kha nawn lo e. A pualam kibulphuk lo kha. Inah a bang hiam cih leh mi kitutip te bai cia. Ahi a leh mi muhna zong pen a thupi mah i cianga. A yang a pen tua pen bangci piang thei hiam cih leh milim biakna khat suak kik e. En Pasian i zahtakna sanginah mite nong tua ci kha leh, mite nong tua ci kei kha leh cia, tua aana tawh, ai kei leh tua kilawmsakna ciang tawh i sep i bawlna khatpeuh, ai kei leh i piakkhiatna khatpeuh, tua pen Pasian muhna pen milim biakna khat na hi zaw hi ve. Pasian munah en tua koih i cianga. Legality kici inah, legal, baca, doctrine, bylaw, ai kei leh tradition, mate, ngeina zia le khat dan beka ngaihsun i cianga. Tua i cianga, Pasian i muh lian pen a sungtawnga tua i up kiukiauna a kimu thei lo. A sungtawnga pen a thupina ahi, halleluiah. Tua i cianga uplohna tawh kuamah in Pasian lungkimsak zo lo hi ci. Gukna sungah. Tua i cianga Pasian bang tawh, tapidaw tenah bang tawh Pasian kihehsak, kilungkimsak zo lo thei hiam ci zong hong gen ahi ve. Lai Siangtho pen kei banah nuamsa mahmah e, ka sim ciang ka lungkim e. Hih bangci Pasian lungkimsak ding ci hong gen inah, bangci kimsak lo ding ci zong gen e maw. In tua pen bang hiam cih leh a neu gukna sungah 11. Hih a nuai-ah en lengah, Hebru maw. Inah upna lo tawh kuamah Pasian lung kikimsak zo lo hi. Pasian kiang a zuan mi peuhmah in Pasian a om takpi ahihna thu le amah a zongte Pasian in a thaman pia hi ci-in a up ding hi lai ve. A tua a kigen khat statement pen zong i up ding kisam lai sawn. Cih nam Lai Siangtho i up ding kisam a cihna hi ve. Amen. Inah Pasian in pen hih munah Pasian kiang a zuan mi peuhmah in Pasian a om takpi ahihna thu le amah a zongte Pasian in thaman pia. Hih tawmkhat en dih ni. Pasian amah a zongte thaman pia. Amen. Pasian mai a zongte thaman pia. Pasian mai bangci muh ding? Nam khatna upna mah hi zel hi. Upna mah hi veve. Halleluiah. Inah Pasian mai zong, seek ye first the kingdom of God. Mate, vantung gam, Pasian gam le ama dikna zong masa un. Zon a kul hi, ei lam pan zong. Amen. Ei thu um mite lam pana zong i mawhpuak om hi. Pasian adin a mawhpuak om hi. Pasian in pen aman hong zong khinta. A mangthangte hong zong khinta. Jesu tungtawn pan leitung bang aman ama tavuan teng ci khinta. Hong sem khin, si khinta, zong thokik khinta. Tun a cian lai pen ei mihingte lam pana amah i belh dia kitangsam hi zaw hi. I up dia kitangsam hi zaw hi. A nung i zuih dia kitangsam hi. Halleluiah. Ama deih bang i kalsuan dia, i gamtat dia kitangsam na hi zaw hi. Ama Pasian lam pen hawmthawh a huai om lo hi. Thu i nget ciangin a na nget khempeuh ngah un ci a man hong ciahpiak khin. I ngah, bangci leng ngah thei ding ci zong hong gen khinta. Bangci leng kingah lo thei ding ci zong gen khinta. Bang kitangsam hia? A phi om khinta. Laivuan dingin a phi pen i mai-ah a om tawh kibang e. Pasian in a solution tawh hong pia pah pe. Dotna hong pia, a solution hong pia pah. Tua pen Lai Siangtho i solution pen. Halleluiah. In tua i tel kei leh Pasian ah Kha Siangtho hong pia dih lai ve. Halleluiah. Kha Siangtho. Inah, youth camp ah zong gen ing inah. Tun ken lai pen kei bangin ah lai a tam gelh a uk pawl hi inah, lai gelhgelh kai ve, ka notebook sung khawng en leu cin. Pawlkhat ten sim thei lo dih ve cin, kei khut lam maw. Siavuan le zi kici inah, ei kham lam a bel. Siavuan le zi ei ve. Kei bekin sim thei e. Ang no en leu cin na sim thei a leh. Sim thei lo. Kei lai gelh pen kuan tel pen dih a. Ken tel pen e, bang ci kei gelh hi ven, a hia leh. Lai Siangtho pen i theih loh tampi zong om a, thuthu kai cia maw. I theih lohte kuan tel pen dih a. A gelh pa Kha Siangtho, hu a muam Kha Siangtho le Pasian, Kha Siangtho Pasian ci ni ei. Tuan tel pen hi ve, bang hiam ci amah a gelh hi ve. Halleluiah. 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 In tua pen a thaka kei bangin ah tha, tunai diakdiak ka thalakna khat hi. In a khatvei cianga pen a koi zaw man ding hiam? Tua ten tua ci, tua ten tua ci. Hi mawk ai ve maw? In tua siapan tua ci, tua sianun tua ci. Lai Siangtho pen amah thuthuk hi mawk ai cia, i gen dandan a lang nih hiam namsau ci dan khat a maw, tawh a lang le langa a hi kawikawi dinga a kila thei thu e maw, Lai Siangtho pen. Ina a khiatna tampi a nei khat ai ve. Ahi a original a Hebrew cih khawng, a Greek khawng mahmah zong pen ama gentehna Greek sungah mal khat pen itna, itna pen Manglai-ah pen love ai ve. A yanga pen tua itna pen agape hi na. A yanga pen tua agape love a cih pen a khiatna pen Manglai-ah tampi nei e maw. Ina lawmta ki-itna cih khawng mate, innkuan ki-itna, sanggam itna, ai kei leh lawmnu lawm, zi le pasal itna cih khawng, Pasian tawh ki-itna cih khawng, mal khat itna pen a khiatna tampi om e. In Lai Siangtho pen a tua dana a thuk na hi e maw. Zong a kan zong a kul veve na hi. In hangin a tua i kana i kan zawh lo omte pen bangci a gelhpa dong ding hiang. Amen. A gelhpan thei pen tel pen hi. In tua le hong gen zia le, oh, tua hi mawk maw. Ai tua ei tel dan pen midang khat i tel dan zong kibang khin lo thei kha mai ding e maw. Pasian nang bangci hong hopih ding hiam cih leh nang tel theih ding dan hong hopih e. Halleluiah. Pasian ei tel theih ding dan hong hopih hi. Ina aman tuucingte kiangah bangci, tuucingte kiangah aksi maw tawh, aksi tawh kilang ahi a leh. Bang hiam cih leh amah tuucing ahih cianga tuucingte pen inn sungah om lo, inn pua om ahih cianga aksi pen amau muh theih ding aksi tua tawh kilang ahi ve. Amau muh theih ding, tel theih ding a. A yanga hih mipilte kiangah bang tawh kilang a leh a mang tungtawn pana kilang. Bang hiam cih amau mang khawng cih bang amah a tuattuat ahih cianga in cih bang. In ei level tek tawh Pasian hong hopih hi. Halleluiah. Pasian ei level a hong tuaksuk hi ve aw. Mi khempeuh hi bat dinga. Amen. Mi khempeuh tel theih dinga. In tua ahih mana hih upna i cih pen thuk mahmah a om lo phamawh hi napi in a yangin ah mi khempeuh hi zat theih ding Pasian in ah available ding bawlsak hi. Halleluiah. Halleluiah. In tua in ah hih vangliatnate, hih takah ka gen nop ah ka thangah diak khat pen bang hiam cih leh vang, miracle ci ni maw. Vangliatna limlim hong piana leh pen a tua hong pian ma a om masa, om masak loh khat a om masa khat om ahi ve. Tua pen upna zong hi masa lo. Upna ma a piang khat om ahi ve. Na phawk diam ah. Na lamdang khat ahi limlim leh, na lamdang khat limlim a pian ding leh a kiduin tuai, a kituai bet mate, a pa khawm khat om ahi ve. Tua pen bang hi na om uh leh, bang hi na om uh leh, na lamdang om leh upna bel pa khin cio. A tua lo a dang bang hi na om uh? Bang e? Zong bel hi veve maw. Hih munah pen maw, i up khol loh khat om ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh miracle a pian theih nadinga ci bilbel diam maw. A om, hong om den khat om, tua pen bang hiam cih leh piatana. Problems. Pasian nasepna, Pasian vangliatna hong om theih nadingin ah piatana a om masak phot kul e. Tua pen i theih ding kisam. Theih napi in ah pen tua pen kilamen khol lo ve. A didi lai zang. Tua leh tu laitak piatana, one way or another mate, piatana nam khat peuhpeuh a nei lote, piatana khat beek zong nei keng ei. Lungnopmawhna khat beek zong nei keng ei ci na om uh leh bangzah i pha? Piatana. Pawlkhatte ngui ci, sum le pai zong hi thei. Pawlkhatte i cidamna zong thei. Pawlkhatte innkuanpih vai khawng zong thei. Pawlkhatte i nasepna vai khawng zong thei. Dena i cih dan pawlkhatte i kim le pam, i zi ta khawng, i pasal khawng zong thei maw ci ni. Piatana a tawmtawm i thei e. Africa gamte khat ci a leuleu ah, a pastor pa un ah, na piatana khempeuh, na buaina, na piatana khempeuh biakinn hong paipih un ci cianga, aman ah lim sungah om ve maw, tawh no zong mun teh, a zi pen kuang kangpi tung khat a seng tungah a zi pen koihna biakinn paipih pawlala dan ahi ve. A zi pen piatana dan hi tuak ahi ve. A pastor te na piatana khempeuh biakinn paipih un ci ciang maw. I gen nopna pen, Pasian nasepna lamdang Lai Siangtho sungah en leng ah, a common khat om in ah, tua pen bang hiam cih leh piatana om hamtang masak phot kul e. Tua piatana a om ciang pek a na lamdang a piang thei pan na hi. Tua hi cianga hih piatana pen tu leh a nei lo kua om? Piatana nam khat ahih kei leh nam khat kuamah om lo ding hi. Tua hi ciang mi khempeuh a dia pen miracle na lamdang piang thei cihna hi. Amen. Amen. Qualify hi hang. Amen. Amen. Qualify hi vei veka. Pasian nasepna lamdang i muh theih ni a piatana a om masak phot kul. Tua pen qualify hi ve. Ina bang hang hiam cih leh hih takah tawm khat kong gelh pak hi na, hih bel a tampi om lai in cih leh Moses in ah San Tuipi phel nih a kisuah theih nadingin ah bang piatana om masa hiam cih leh San Tuipi om phot e. Bang piatana nei hiam cih leh a nung ciah kik leh la galkapten maw, Ina Kawlgam bang tawh genteh phial leng, hih lam la galkap, hih lam la galkap, mai lam la galkap ci dan a maw. A kiu galkap vivian um ci, tan nai lo ci dan khat a maw. Ina a nungah i le galkap, lot lo. A mai lam pai dih le la bang ci, santuipi, piatana. A pen Jesu in keiman lampi, Pasian pen lampi hi den kei. Halleluiah. Jesus is the way. Jesu in pen lampi hi den kei. Pasian tua lampi ahi Pasian pen amah le amah hong kikhung ina lampi khat na bawlsak. Tua ciah a om lona pen lampi a bawl Pasian hi. Amen. Tulaitakin ah na lungsim sung uah, na nuntakna sungah mihingte ngaihsutna panah piang thei mawk ding hiam i cih tampi om kha ding hi. Kei ka kum tua za phata ta nei thei nai ding ka hiam? Abraham le Sarah zong tua lam na hi. Ahi a leh, ai kei leh, kei tun kum 50, kum 60 phata milianna piang thei lai mawk ding hiam? Mate. Ai kei leh i tate pen a neu lai inah kilut kha inah tun thu mang nawn lo inah tun hong liantan bang cih mawk ding, kikhel thei nawn mawk ding hiam? A neu lai bel kikhel thei in. Pasian a dia pen piang thei ngei lo cih mahmah om lo hi mawk hi. Amen. Pasian a dia zekai lua cih bang zong om kei vio. Lazarus pen si khin bek tham lua, nam sia khin hi mawk ai ve maw, ni thum khit ciang. A sih pen tichia mahmah hi mawk ai ve. Ni thum, ni khat hi leh phadawm, ni thum khit cianga hong pai pan. Mihingte ngaihsutna zet lun tai ve. Ang pen Pasian a sem thei lua hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian din zekai om lo. Tua ciah lampi a om lo khat pen a omsak Pasian. Tulaitakah na piatana pen bang hiam? Lampi om nawn kei. Pawlkhat ten ci e, ka zi a kikhel nading, ai kei leh ka pasal a kikhel nading. Ai zong e, a ngaihsutna mahmah mi tawh kibang lo phadiak, ai kei leh genhak phadiak, tei lo phadiak, ai kei leh gilo phadiak, ai kei leh lungtom phadiak, ai zong maw, a tuamtuam hi ve maw, cil phadiak, ai kei leh a laihti kei phadiak, ai zong e, khat peuhpeuh zong hi kha dei ve. En khat veivei cianginah mi khel sawm e. I zite kikhel sawm, i pasalte kikhel sawm. Inah a piatana khat pen bang hiam cih leh, Pasian inah mi a khel dinga hong zang, hong deih lo e, hong sawl lo e. Halleluiah. A khel pen Pasian na hi. En pen en khel sawm na kikhel thei lo e. Inah kideihsak inah gen tektek na kihehsuah tektek thei e maw, khat veivei khawng. No na tua ci hiam, naupangte khawng zong tua dan e maw. Ai kei leh nu le pa zong om thei in cin maw. Gen tektek leng suk tektek zaw thei e maw. Tua ci kei ve ciang suk zaw tektek thei. Inah en pen mi kikhel sawm e. Eng Pasian in pen a khel pen Pasian in aman ama tavuan bang aman na nal nuam hi vaw. Ama ta, ama nasep pen ei hong semsak nuam lo hi. Amen. Aman ama sep ding na sem. En pen ei sep ding a sem ding, ei kisurrender ding. Amen. Ei kipia ding hi hang. Tua pen Pasian deihna hi. Ei lei va kidawh ding hi hang. Amen. Ei en pen khahkhia ding hi hang. I lungsim pan i khihte en na khah ziau ding hang. A dang teng pen Pasian na hong sem ding hi. Tua hi na hih Joshua hun lai dong pen ni khawl, ni tum dita, a gal do zo nai lo. La bang a sai maw, ni aw na khawl lai aw, ka galpa khut sung pan gam ka ngah ma teng ni aw na khawl lai aw. Ni na khawlsak in cinah tua Topa kiang ngenin khawl hi mawk ve, lamdang veve maw. Khawl tiuteu a om ngei lo thu khat, a piang ngei lo thu piang hi mawk ai ve. Santuipi a kiphelkham ngei lo khat piang hi mawk ai ve. Inah hih Lai Siangtho sungah na lamdang khempeuh en leng a piang ngei lo vive a piang hi. Tua ahih manin nang nuntakna sung pen Lai Siangtho sungah dana om lo kha ding hi. Na nuntakna sungah a lamdang, Lai Siangtho sungah a om lo, a kikhel ding a lamdang bang deih na hiam? Pasian hong sem ding hi. Amen. Amen. Hih na lamdangte zong a pian hun lai-in a dang om ngei lo hi. Piang ngei nai lo hi. A tua a piang ngei nai lo pen Pasian hi. Bang hang cih leh Pasian hihna pen a lamdang Pasian hi ngiat hi. Amen. A lamdang Pasian ahih ciangin ah Pasian tawh a kizomte, Pasian tawh omkhawmte pen lamdang ding hi ngiat hi hang. Amen. Kilamdang lai ding hi hang. Amen. Hang lamdang i cih ciangin ah mite, hih nu hih pa pen Pasian thu ngum tektek in ah thuak hak tektek vaw. A diakdiak nasepna khawng maw, a lungso tektek vaw ci-a a lamdang bel hi lo maw. Amen. A hoih lam a kilamdang ding hi ngiat hi. Amen. Pawlkhatte pen gen thei zel leh, pawlkhatte pen bang hiam cih leh, piakhia tektek, ngen tektek, antan khawng thu nget hat tektek, ahih kei leh Pasian thu um tektek, thuak hak tektek om thei e. Ei lo e, ei lo maw. Pharisee-te i cihna e. Pharisee-te tua hi lo maw, maw taw. Kal khat a nih vei antang uh hi ven. Ahih leh kal khat a antang piakhia ziahziah a lom a lom a thuak hak mahmah hi ven. Jesu na tungah thuak zawh loh pi e. A tua teng i that mah hi ven. Tua hi ciangin ei pen Pasian tawh kinai tektek, kha tawh kidim tektek ding, Pharisee tawh kisun tektek ding hi lo ei ve. Halleluiah. Pasian kua tawh kisun tektek ding a leh, Jesu tawh kisun tektek ding, nem tektek ding, duai tektek ding, hoih tektek ding, lungduai tektek ding, itna nei tektek ding, maisak tektek ding, tua vangliatnate mi kim tuang tung ta hen. Halleluiah. Inah Pasian tawh i kinai tektekna pen Jesu i sut tektek nading ahi hi. Amen. Inah a tawpna lamah pen bang gen nuam i hiam cih leh, amen. Gen gen leng pen nuam hi mawk ai ve Pasian thu pen. Tua tawh a lamdangna khat maw, thei dih veu cin siate a kuakua in leu cin Pasian thu khawng pen gen gen nuamsa hi mawk ai ve. Mai tawi leng pen nuam hi. No zong na sin leu cin nuamsa nuteh. Kikhia pakpak nuam khol lo ve maw. Amah i aw pen a pongman sanga hoih zaw e. A hia leh a style zaw e. Ngai zaw e maw, tawh kiza zaw. Tua i ciangah pen nuam mawk ahi. Attraction khat om hi maw, i mai pen maw, Pasian sathau nihna khat om sa hi. Amen. A zate bel thut thei lo maw. A hiang pen a mai ngiat ah, bangci attraction khat om ahi ve. In tua pen Pasian vangliatna pen mai tung na tawm a om hi mawk ahi ve. Halleluiah. Nop kei uh leng ka tau leu cin thei diu teh. Nuam mawk hi. Inah i gen nopna pen bang hiam cih leh Pasian i ompihna pen a thupi ahihna maw tawh. In tua pen upna tawh tua i ngahna. In tua hinah a nunung lamah pen bang gen nuam hiam cih leh, a sau pian khat Lai Siangtho sim nin la. Hih munah Pasian pen upna kitangsam. Tua cianginah muanna zong kitangsam. Inah Kana khua mopawi ah, Kana khua mopawi ah Pasian i vangliat hong sim nawn kei ni, a thu gen ziau nin leh. Tua cianah meigongnu hi, Kumpite nihna 4 mete, 1 pan 7na sungah meigongnu hi belhawmpi mete, belhawmte ci ni. A mete bel belhau. Meigong ai ciangah maw, hau lo, nei lem hau, nei le lam pen hau maw, hau lo. A belna tawm zong hau lo hi lai ve. Tua i ciangah pen a ban Elijah in bang ci a leh, bang kaikhawmsak hiam? Bel tampi hong paisak in ci. Bang hong kaikhawm in ci. A hia leh mi ate kaikhawm ci ci ve. A bel a piak kik ciang dong pen pawlkhatte bang bel a lang khawng a cian a khawng dong pia kha dih ve. Kei bang ko mawhna maw. Inah bel man cih khawng ei maw. Ia a tua man, a tua man cia pia kha ding ahi ve. Inah hih munah hih tegel tawm khat etkak pak ni ei. Pasian na lamdang nasepna. Hih Elijah hi nuntakna, hih meigongnu hi nuntakna pen bang hiam cih leh, hih na lamdang pen bangci pian hiam cih leh, aman a bel na tawm, sathau bel, sathau na tawm a bel ding zong nei kician lo, ai cia kaikhawmsak hi. A hiang ama neih sunsun pen bangci dim maw dim lo? Ama neihsa sathau pen pen a sungah bang om hia leh? Bangmah om nawn lo. Om maw om nawn lo? Om nawn lo. A bel pen bangci empty. Empty. Mate, empty bag. Inah hih a bel pen hawm hi, a sungah bangmah om lo hi. A bel om, bangmah om lo hi. Sathau dim lo hi. A dim lo bek hi lo, om lo hi ngiat, bei ta hi, om lo. A bei ciang bekin ah Pasian in bang ci a leh na sem thei pan hi. Halleluiah. Halleluiah. Inah i gen nop pen zong mu khin nuteh. I hawm kul hi. Amen. I dim laiteng, kei cih lungsim om laiteng, ken sem thei ing. Inah ken ci leng piang hi. Ken thei ing, kei siam ing, mate ken nei ing, ken vangliatna nei ing. Kei cih bangmah hong kimang, kei cih lungsim i neih laiteng, a dim laiteng, a dim kei phial zong a om laiteng ci ni, a lang bek ahi zong e. Tawmtawm a cian laiteng pen Pasian sem thei nai lo hi mawk ahi ve. A bei kiukiu ciangin ah Pasian nasepna hong kipan pan hi. Halleluiah. Inah hih Kana mopawi zong a masa pen bei dih ta, cimawh kei ta. Inah Jesu nu inah nang om buang, gentehna bang, nang om buang, na sep theih khat bek om lo maw ci kha dih ve. A hia leh ei dan bang hi leh tawm khat bek su dih ve. Inah huh phei dih ve ci ei zong e. Inah ci kha ding hi. A hiangah pen Jesu inah ka hun tung nai lo hi ci. Tua leh Jesu i hun bang hun ciang tung a leh, bang hun ciang Jesu hun tung hia? A bei ciang. Bei ci ciang a bel sawh bang tam, tam maw tam nawn lo? A bei ciang. Halleluiah. Lamet a bei ciang Jesu timing kipan thei pan ding. Amen. In tulaite nuntakna sawh natna a nei kha i om hiam? Lamet bei cancer nih thum li. A hiangin ah pumpi cancer om a, lungsim cancer zong om hi. Kuama kiangah a kigen lo, na lungsim a natna, na lungsim sungah na natna, depression maw, ahih kei leh bangcia lunggimna tuamtuam maw, na thuakkhak, a beisa hun a na tuahkhak, na lungkhamna, na lunggimna, kuama kiang na gen ngam loh. Siate na tawm kiang na gen ngam loh. Cancer banga, a sungtawnga hong vut den, a na den khat zong om thei khat hi. A beisa hun a nang hong kibawlna maw, nang hong kihopihna maw, ahih kei leh a beisa hun a na tuahkhak thu khatte maw. A hiangin ah hih munah pen Ei bem dinmun i tin ci, bang ci, bem dinmun a tun ciang pen ah, i beel a hawm ciang pen ah Pasian vangliatna kilang pan hi. Amen. Elijah i nun, hih meigong nu nuntakna sungah a beel a hawm ciangin a beel hawm pen bang ci, a hawm ciang tawh a kingah hia leh, ngah nai tuan lo, a hawm tawh zong kicing nai lo. Tua a hawm pen koi ta paipih ding? Pasian kiangah bang ci a leh paipih kul hi. Elijah kiangah tua a hawm, pawlkhat ten ah hawm e. Tuni Buddhist meditation te bang pen bang hiam cih leh i lungsim hawmsak ding. Ai ve, a hia leh meditation i cih pen i lungsim pen ngaihsunsun ding ah, tua yoga cih khawng e. A sia zong ngaihsun lo ding, a hoih zong ngaihsun lo ding. Pasian a pen bel a sia ngaihsun lo ding ah, a hoih tawh dim ding hi zaw maw. Khatte bel dim ding. Ina a hawm a koih lo ding. Aman hong dim ding ciangah. A hiangah hih biakna dangte bang pen bel hawm koih ding. A hawm ciang tawh kingah lo hi. Ken mi haza lo cih ciang tawh kingah lo hi. Ken mi mawh maisak, ken mi mawh khempeuh maisak ing cih ciang tawh kingah lo. Itna neih kul lai hi. Halleluiah. Ken mi hawh keng cih ciang tawh kicing lo. Itna i neih beh kul lai, tua a bonus hi. Mi khat in ah, naupangte khat in ah, tuma kum 30, kum 40 lai hiam aw, ka sim ngei khat in, kum 40 bel sam ken, kum 30 kim lai a, lai ka sim khat, tadensa sungah a lui mahmah khat in, tua sungah pen, hih Mikangte hi high school sang naupangte hi sasisa kong kidemna khat om e. Tua takah pen loving kindness, definition of love, itna le hehpihna, suak ve maw ei pau in ah. Itna le hehpihna a khiatna le a kibat lohna gen in cih tua sasisa kong om e. A tua le tua a zo pen tadensa sungah suaksak huai ve. In tua a zo sungah, a zo pen a tuamtuam a min gen e maw. In ah, a hiangah pen, tua a khatna a ngah pen hi, a sasisa kong a laigelhna bang hiam cih leh, ka gilkial laitakin ah pongmoh khat hong pia lecin tua pen itna hi ci maw. A hangin ah tua pongmoh ah, thawbat khawng mate a sungah a sawh tuamtuam om ven maw, jam khawng, tua tatin tua tawh hong pia khawm lai pen tua pen hehpihna hi ci. In tua cih ciang a khatna ngah lian ci ve. Halleluiah. In Pasian ama tate pen itna le hehpihna a nei khawm diang deih hi. In ah mi hawh lo cih ciang dong kicing nai lo hi. In ah ken kuamah ka huat lohpi, ken kuamah ka gensiat lohpi hi lo. Mi pen a hawh lo ciang hi lo, ken gal kuamah nei keng, tua ciang tawh kicing nai lo, it dih lai. In ah hawm cih ciang tawh kingah lo hi. Tua a hawm pen kua khe paipih kul a leh, Pasian khe pungah i zuat kul hi, tua a hawm pen. Halleluiah. In ah a hawm ciangin ah Pasian khe pungah, Jesu khe pungah hong tun ciangin ah aman hih tuite pen, tuisikte pen bang a piangsak thei a leh, lenggah zu a piangsak thei. Tua pen a mawkmawk tawh kibang lo in ah vangliatna tawh kidim. Halleluiah. In ah i hawm ciang tawh zong kingah lo. Tua manin ah nang le nang hawm zong kisa kha ni teh. Halleluiah. Na lungsim sungah na tuahkhak thute hangin a beisa hun ah kha lam ahi zong, taksa lam ahi zong, neih le lam ahi zong in ah hawm na kisak khak, ahih kei leh na lung zong a leng hun zong om kha inteh. Na innkuan mailam na ngaihsut ciang, na tate mailam, ahih kei leh na innkuanpihte, na zi na pasal ahi phial zongin, na nasep vai ahi zongin ah, na cian mai cin na ngaihsut ah hawm na kisak om inteh. Hang tawh a hawm ciang tawh kicing nai lo lai. Upna tawh tua Pasian kiangah, halleluiah, tua upna tawh Pasian khe pungah zuan lecin tua na gualzawhna hong pia ding hi. Amen. In Pasian muhna, Pasian muhna a hawmte bek pen bang ci leh hong dim thei manin ah Pasian vangliatna tua pan ah mu ding a, tua i muh theih nadingin ei le ei pen i hawm masak phot kul hi. I khih bang om hiam? I lungsim sungah i dimsak bang om hiam? Khahkhia in na suakta ding hi. Amen. Khahkhia in na suakta ding hi. Tua manin i vekin ah dingto in ah, hih la sa kawmin ah ki-apna khat nei dih hi hang. In ah Topa hong dim in, mate, in ah Topa nangman ah hong sem in, Topa nangma vangliatna, nangma nasepna lamdang ka mu nuam hi ci-in ah Kha Siangtho